Di tanah Swarnadipa yang permai, keindahan sawah berundak dan puncak gunung berkabut ternoda oleh ambisi gelap yang merayap di balik dinding istana. Ini adalah kisah tentang perebutan tahta, pengkhianatan, dan harapan yang bangkit dari bara perlawanan rakyat. Sebuah saga di mana takdir sebuah kerajaan dipertaruhkan. Fajar menyingsing di atas kerajaan Swarnadipa, menyingkap hamparan lembah hijau yang subur. Sinar mentari pagi membelai lembut pucuk-pucuk padi di sawah berundak yang mengalir laksana permadani zamrud, memantulkan bayangan gunung-gunung gagah yang menjadi benteng alaminya. Di jantung lembah ini, rakyat desa hidup dalam kedamaian dan kemakmuran, menanam dan menuai di bawah naungan seorang raja yang adil dan bijaksana. Istana berpilar kayu jati kokoh, berdiri sebagai pusat kehidupan, dengan atap limasan megah yang menaungi kebijaksanaan. Aliran sungai yang jernih membelah desa-desa, menjadi urat nadi kehidupan di mana anak-anak bermain dan para perempuan mencuci hasil panen. Setiap pagi, pasar-pasar di dekat gapura candi dipenuhi gelak tawa dan aroma rempah, cerminan dari sebuah negeri yang tentram di bawah lindungan dewata. Raja sering turun langsung ke tengah rakyatnya, duduk bersila di pendopo kayu sederhana, mendengarkan keluh kesah mereka dengan sabar. Ia tidak hanya memerintah dari singgasana emas, tetapi memimpin dengan hati, memastikan setiap lumbung terisi dan setiap keluarga merasa aman. Swarnadipa adalah potret surga di bumi Nusantara, sebuah kerajaan yang dibangun di atas fondasi keadilan dan cinta kasih. Namun, di balik keagungan pendopo kayu jati dan aroma dupa cendana yang menenangkan, sebuah bayang-bayang kelam mulai merayap. Sang patih utama, seorang abdi terpercaya yang telah mengabdi puluhan tahun, diam-diam menyimpan bara iri dalam hatinya. Setiap kali ia menatap singgasana yang diduduki sang raja, matanya berkilat dengan hasrat terpendam akan kekuasaan. Di balik senyum hormat dan anggukan kepalanya yang takzim, ia menenun siasat licik. Di ruang kerjanya yang dikelilingi gulungan lontar dan ukiran jati yang rumit, ia menjalin persekutuan rahasia dengan para bangsawan yang haus kekayaan dan para komandan yang mendambakan jabatan. Dengan bisikan-bisikan beracun, ia menanam benih keraguan terhadap kebijakan raja, menyebarkan fitnah bahwa sang penguasa terlalu lunak dan tidak lagi mampu menjaga kehormatan kerajaan. Rapat-rapat rahasia diadakan di bawah temaramnya cahaya obor, jauh dari telinga para penjaga istana yang setia. Sang patih memanfaatkan kedekatannya dengan raja untuk mempelajari setiap kelemahannya, setiap celah dalam keamanan istana, mempersiapkan sebuah pengkhianatan yang akan meruntuhkan pilar kedamaian Swarnadipa dari dalam. Dinding istana yang bisu menjadi saksi dari persekongkolan yang tumbuh subur di balik kehangatan dupa dan kemegahan arsitektur. Malam turun dengan selubung kesunyian saat upacara suci digelar di pura batu utama kerajaan. Cahaya bulan purnama menerangi relief para dewa yang terukir di dinding pura. Sementara alunan gamelan sakral mengiringi doa-doa yang dipanjatkan untuk kesuburan negeri. Sang raja dengan pakaian kebesarannya memimpin ritual dengan hikmat, tidak menyadari bahwa malam itu akan menjadi malam terakhirnya. Di puncak upacara, ketika ia meminum air suci dari sebuah cawan emas, racun tanpa warna dan bau yang telah disiapkan oleh tangan pengkhianatnya sendiri mulai bekerja. Dalam sekejap, wajahnya memucat, napasnya tersengal, dan ia pun rubuh di atas altar suci. Gamelan berhenti, doa-doa berubah menjadi jeritan ngeri. Darah sang raja menodai lantai pura, menandai akhir dari era kedamaian. Di tengah kekacauan itu, sang patih maju dengan wajah penuh kepalsuan, meratapi kepergian tuannya sambil dayem-diam merebut kendali. Singgasana Swarnadipa kini kosong. Takhta telah kehilangan penjaganya, dan kerajaan yang dulu damai kini jatuh ke dalam cengkeraman pengkhianatan. Di tengah kepanikan yang melanda istana, seorang penjaga hutan yang setia pada mendiang raja bergerak cepat. Ia menyelinap ke dalam kamar putra mahkota, seorang pangeran belia yang masih tertidur lelap, dan membawanya lari, menembus kegelapan malam. Mereka menghilang ke dalam lebatnya hutan rimba, meninggalkan kemewahan istana demi keselamatan sang pewaris sah. Di tengah belantara yang liar, putra mahkota dibesarkan sebagai anak rimba. Ia belajar bertahan hidup bukan dengan pedang, melainkan dengan kebijaksanaan alam. Sang penjaga hutan mengajarinya cara membaca jejak bintang, memahami bahasa angin, dan menghormati setiap makhluk hidup. Ia menanamkan ajaran kebijaksanaan leluhur, kisah-kisah tentang para raja adil dari masa lalu,
dan pentingnya kepemimpinan yang melayani, bukan dilayani. Sang pangeran tumbuh menjadi pemuda yang tangguh, dengan mata setajam elang dan hati sebening mata air. Ia tidak mengenal singgasana emas, tetapi ia memahami takhta sejati yang ada di hati rakyatnya. Di dalam hutan itulah, di antara pohon-pohon raksasa dan suara satwa liar, seorang pewaris takhta yang tersembunyi ditempa oleh alam untuk takdirnya yang besar. Sementara itu, di bawah kekuasaan Sang Patih yang kini telah menobatkan dirinya sebagai raja, Swarnadipa berubah menjadi negeri yang penuh penderitaan. Kemakmuran berganti menjadi kemiskinan saat pajak yang mencekik diberlakukan untuk mengisi pundi-pandi pribadi penguasa baru. Para prajurit yang dulu melindungi rakyat kini menjadi alat penindasan, memeras hasil panen dan menghukum siapa saja yang berani melawan dengan kekerasan. Suara tawa di pasar-pasar desa telah lenyap, digantikan oleh bisikan-bisikan ketakutan dan keluh kesah. Lumbung-lumbung yang dulu penuh kini kosong, dan rakyat desa mulai merasakan kelaparan. Namun, di tengah keputusasaan itu, sebuah bara perlawanan mulai menyala. Desas-desus tentang putra mahkota yang selamat mulai berhembus dari mulut ke mulut, dibawa oleh para pedagang dari satu desa ke desa lain. Kisah tentang pewaris sah yang hidup di tengah hutan menjadi secercah harapan. Rakyat mulai saling bertanya dalam bisik-bisik rahasia, menantikan kembalinya sang pangeran yang akan membebaskan mereka dari tiran. Bara dari rakyat itu kecil, tetapi terus menyala, siap berkobar menjadi api besar. Harapan rakyat akhirnya menemukan wujudnya. Sang pewaris, kini seorang pemuda gagah berani, keluar dari persembunyiannya di rimba. Dengan keris pusaka peninggalan ayahnya terselip di pinggang, dan baju perang warisan era keemasan Majapahit membalut tubuhnya, ia berdiri di hadapan rakyat jelata. Pidatonya membakar semangat, mengingatkan mereka akan kejayaan masa lalu dan janji akan masa depan yang lebih baik. Rakyat desa, para petani, dan bahkan beberapa penjaga yang masih setia pada mendiang raja bangkit menyambut panggilannya. Berbekal tombak bambu, arit, dan tekad yang membara, mereka berbaris di belakang sang pangeran. Pasukan rakyat itu bergerak menuju istana, laksana api leluhur yang kembali menyala untuk menyucikan negerinya. Mereka menembus gerbang batu berlumut yang telah lama menjadi simbol penindasan, merobohkan penji-penji berdebu milik penguasa tiran. Suara gemuruh langkah kaki mereka adalah genderang perang bagi kezaliman, sebuah pertanda bahwa fajar keadilan akan segera tiba. Puncak pertarungan terjadi di alun-alun kerajaan yang luas, di antara patang-patang penjaga yang bisu. Namun, ini bukanlah pertarungan yang dimenangkan oleh pertumpahan darah. Ketika sang pewaris berhadapan dengan sang patih tiran, ia tidak langsung menghunus kerisnya. Ia berbicara kepada para prajurit istana, bukan sebagai musuh, tetapi sebagai saudara sebangsa. Ia mengingatkan mereka akan sumpah mereka untuk melindungi rakyat, bukan menindasnya. Hati para prajurit yang telah lama beku oleh ketakutan mulai mencair, melihat dukungan rakyat yang melimpah dan kesatriaan sang pangeran. Mereka serempak menurunkan senjata dan berbalik menentang sang tiran. Di alun-alun itu, keadilan ditegakkan bukan oleh tajamnya pedang, melainkan oleh kekuatan hati nurani yang menolak untuk tunduk pada ketamakan. Sang patih yang telah kehilangan semua kekuasaannya akhirnya menyerah tanpa perlawanan. Singgasana yang terluka telah ditebus. Dengan naiknya sang pewaris sah, Swarnadipa pun terlahir kembali, bermandikan cahaya baru yang membawa harapan dan kedamaian abadi.